Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arfat Khan. Aijja cómbar, 19 tarík Julai 2021, aijjar hóboror surhi. Bormar bútore korona vairas biyaram ódde halot, NUG torfóttun intarnecenal komiunitir modotor dorhás gorí militariye sóli nozaner bóli cekayet goredde halot. Bangladecor torfóttun Rohingya rifuzi ókkolor wapesi ripatriecenolla Racia, Cina edde India loi mocuwara goijjé dé halot. 8000 thíkka oksijen ges Bormat mazé 3 lak foijjonto ói lorai zulum soledde íin bon goríbolla korona vairas biyaramor halot loi zanar. Baicancár dhiyat asé dé Rohingya rifuzi ókkololla 200or uore goru ókkol kurbani modot Islamic Relief edde NGO torfóttun. Aijjar hóboror kulasa. Bangladecor torfóttun miliyonor uore Rohingya rifuzi ókkolor ripatriecenolla Raciar modotor dorhás goijjé dé endilla Cina loiyóre mocuwara goijjé dé asé bóli Bangladecor Foreign Minister AK Abdul Momene intarnecenal konfarens mocuwara baade hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Raciar Foreign Minister zimmadar Sergei Lavrov loi doloi mocuwara goijjé dé ere hás gorí Bangladecor Foreign Minister torfóttun miliyonor uore asé dé Rohingya rifuzi ókkol nizor decót wapes zai fare fán ar Bangladecót bec ói aiyédde korona vairas biyaramor sáñddi zaibolla mocuwara goijjé dé e mozin Raciar torfóttun sáñddi zaibo bóli hoiyé dé asé. Aró Raciar torfóttun Bangladec loiyóre mili niukliyar projekt duwa goríbor asé bóliyó zanaiyé. Endilla Cinar Foreign Minister Wang Yi loi dolóiye dé ere korona vairas biyaramor halot ar Borma, Cina, Bangladec mili yar age Rohingya rifuzi ókkolor ripatriecen goríbolla mocuwara goijjíl dé e mozin aij foijjonto dukkót asé dé Rohingya rifuzir ripatriecen zoldi cúru ófan Borma loi mili karwai goríbolla dorhás goijjé dé asé. Cinar torfóttun Bangladecor sáñt asé dé endilla Borma loi sáñt asé dé e mozin Rohingya rifuzir ripatriecenolla sáñddi gorí zaibo bóli ar Bangladecót dukkót asé dé ítaralla korona vairas biyaramor veksin dabai ókkol modot gorí zadde asé bóli hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Bormat korona vairas biyaramma ókkol bec ói oksijen kinoiya ókkol muckilot fori oksijenor dam bec ói giyói dé asé. Oksijen ges 40 litar bóribolla fektori ókkolot cúddori táka fore dé endilla. Yar age 8000 dam accíl dé oksijen ges 40 litar ehón 2,70,000 foijjonto óiye gái. Zere din bodin oksijen ókkol nofai 2 din 3 din foijjonto sói tákedde asé. Hás gorí Yangonot korona vairas bec óiye dé ere oksijen ókkol nofai moijjé dé beci sá bóli kessú din age oksijen ómil ói 15 lak 8 lak diyóre oksijen kinne dé foijjonto asé. Oksijen ges ókkol kumpani ókkolottún kini arekbar besedde endilla korona vairas biyaramot muckilot foijjé dé thaimot nogoríbolla decitta ókkole dorhás goredde asé. Bormar zalem militari kaunsil torfóttun nelai diyé dé sthetmenot oksijen 20 thon ola gari Yangonor mazé diyan foóñsi Mendelet mazé 26 thon ola gari ekkán foóñsce dé endilla aró magaiyé dé asé bóliyó zanaiyé. Bormar zalem militari Min Aung Hlaing e korona vairas biyaramore sóli zaibolla Cinattún magaiyé dé 7 lakor uore korona vairas biyaramor dabai ókkol Julai macor 22 tarikot foóñsibo bóli Bormat mazé 16 lakor uore korona vairas biyaramor dabai ókkol vesin ókkol maijjé dé asé. Decór bútore asé dé decitta ókkol cótkara 50 parsent korona vairas biyaramor vesin dabai faibo bóli hoiyé dé asé. Mogor gete hailla 18 tarík 24 góntar bútore moijjé dé ere korona vairas biyaramor zoriya Bormat 231 zon mori noya korona vairas biyaram óiye dé 5285 zon asé buli Health Ministryr torfóttun statement neelai diyé dé asé. Bormar mazé endilla thaimot foijjonto lorai fozzat ókkol zulum ókkol gorédde e mozin hátiyaroré ek kinare eri lorai zulum bon goríbolla Cardinal Charles Boye dorhás goijjé dé yián VOA hóborot leikké dé asé. Mogor aij foijjonto Bormar bútore lorai fozzat ókkol bon óiye dé nái. 15 taríkottú cúru gorí Sagaing State Kele cóorot soledde lorai fozzat zulum Bormar military edde PDF dhair mazé Bormar militaryttún moijjé dé bicí buli hóbor ókkolot zanadde asé. Bangladecór Baisan Cór dhiyat asé dé Rohingya refugee ókkololla kurbanor thaim loi 200or uore goru ókkol foóñsaiye dé asé buli Bangladecór hókumotor torfóttun Baisan Cór dhiyar director 3 lombor projector M Rashid Sattare Prothom Alo hóborot zanaiyé dé asé. 200or uore goru ókkol kurbanir thaimot foóñiccé dé iín Islamic Relief NGO torfóttu diyé dé Rohingya refugee kemolla goru ókkol 375 gua asé dé ere bútottun 135 foóñiccé dé asé. Aró local foreigner NGO ókkol edde modot goróiya ókkolor torfóttun foóñsadde iín mozin 200or uore goru ókkol Baisan Cór dhiya dukkót asé dé ítarar hañsé foóñsibou buli zanaiyé dé asé. Koksbazar elahat asé dé Rohingya refugee bade Bangladecítta ókkololla yó decót goru ókkol dukkót asé dé ítaralla di zaibou buli. Mogor Baisan Cór dhiyat asé dé Rohingya refugee ókkol insani modot ókkol thaim mozin nofai 18,500or uore asé dé Rohingya ókkol dukkót asé dé endilla kem ókkolot mazé ai zaibolla kucíc gorédde ereyó din bodin dóra hadde asé. Ar Baisan Cór dhiyat faní uçí kem ókkol lussan ódde ere Rohingya refugee ókkol dhorot asé. Zor bec di faní uiththé dé ere Indiyat mazé 17 zon mori, dui zon zohóm faiyé dé endilla Jarman edde Beljiyamot mazé faní uçá zoriya gór ókkol lussan ói moijjé dé 170 zon hañsáhañsí asé buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Bormar bútore din bodin bec ódde korona vairas biyaramoré sóola Bormar zalem military nakamiyab de e mozin National Unity Government, NUG torfóttun Health Ministry zimma diyé dé Doctor Zaw Wai Su ye international community ttún Bormat soledde korona vairas biyaramoré sóolibolla modot gorí zaibolla ar endilla dabai ucúk goróiya dhaktor ókkol gór ókkolot zaiyóre dabai goríbolla edde oksijen zorurot óiye dé zaga ókkolot oksijenoré modot goríbolla Bormat pawar dhahañti gorí loiyé dé military zulumot korona vairas biyaram ókkol zetóto hóraf ói aiyé dé e mozin arekta hottún IDP dukkíta ókkol 3,30,000or uore boni hána racon loiyóre dukkót foijjé dé 6 miliyonor uore decóitta ókkol asé. Bormat korona vairas biyaram loi dukkót ar hána racon loi dukkót, IDP dukkót, lorai fozzat zulum Bormar zalem military dukkót asé dé ítararé insani modot ókkol goríbolla cuaricor sáñte dorhás goijjé dé yián hóbor ókkol mozin zana giyé.